ndati wevo roll over utandi kumi baby move over tenda kukala mevongeli soba ndati game over baby roll over utandi kumi baby move over tenda kukala mevongeli soba please siwakachita moyo wangu wasiya walimala siwakavuzya abantu vanji baby ulewala siwakachita moyo wangu wasiya walimala siwakavuzya abantu vanji baby ulewala ndalimala bebo ndalimala ndalimala Oui, ita umuke nona utanga usikoro welere mumba membe umlajike mkani oui wana tona ide isi tiwa mwana mkwandika pe juba yo pai Sotu ndebelere kana urisa boni mani utena nalele baboy Zuko amuga Ndio yangu. Kanti nimuchina mana ngwene umbe jinja vurwa gazimu kwenda jini. Ndio busy ndio tuya madazama. Oh, dinka pe ndata no vura itamenda. Ora ndio. Zupko, watu wili. Bye bye. Zupko. Tenda. Sana upate kwa iza, yo pala chiro pa kwe linga pasi kwenda subodo. No waoni mkweza mbembe. Shanti. Hanchu wenipenya ya dere. Ndo kumbira udale Muvuzi atapida please na akombere nanje. ya ndokora uzame plan lumbu chetabiza bata nkwala lumbu jeshi don't ya tabiza ndio problem ya de aja yo ule mwiwa wi mun go enda ngwenye shanti cause anthu when dira go komine it was my plan ka uchi ko shama because ya valume ko ibe na issue ase ndi chaza mahumbuje but mi don't ya ndo complete. Hello, Dejan Mankaza. Temba wengi ndikamba kazi. Isetula bot asijue alright wewe ni ngeme msema kwamba mwanangu anaenda nanti wanjani bali Sakubona kwa sasa. ya mimi ndiripo ndikumbira uona pelas Kosia. Chalo nje ukuhlezi umbona nje uzothanya kukhula manje kayilahla ntwana because mankanyela tesi isikhathi sesihambile and la umele ugijimisa into zakho zesigele so lapha ngizama ukuthi ngigijimele deeper lapha ngidlule mphesu kufana wenkomo siyoshalisa inkomo ngale and ngemva kwalokho kumele ngiqale ngiyovula umkambo wami lapha ngingashiya emarket ngabulawa so yena thatha umrelax ukuhamba esikhulu hlala ukwazi ukuthi mina ngowakho kwazi mina yakuthanda ngoba wena nguwe obuya uqala enhlizweni yakho so vele ngaphandle kwakho vele
That's important. Told that. Wangu mwana wakwenda panda kusiya pepa ndopocheresho unyare mukana ndozola vira uchikoro utore bajo ndepero tipona musimbe asawira matuevo Where? Hey, what? muri sai kwa sawya tiri masho yu gimoro kan wana wa sawre wangu unofarere tubwi noringa mtikawe tira tari masho sisi right maradi waskan bayanti mai tatisi zame augeni yozuya tira next itoveria na vana vangu yopa I think next month icha ndikutochiona chachakatasikana gore rishazha gore roshadya mabagwe chokwadi sanga batsi mawere kana masavuna mavoko ani vyana sikupuza uzaunda onatiro akawasheni kumbogwa asikada usvika kudhorobha sezvo mari dzangoti baba mari chingoti bende vanobva watotofona kuti chichiya kudhorobha vamwe vana vavo vakwaina naima imi wangu ndumechera vozha twice kegod mukuti vana tokavadhibalini vana antoziva zere antoziva michera ndakalokore mbuji nen'ombe ushamba asi zvemurume wako zvanyanya weye ushomuna asingadi kuti uende kudhorobha kana kuti auyewo kuzoona mhuri yake zvemurume wako zvanyanya iwe antoziva kuti mukane bachikurana sironge timije grocery chera tiriana vana ndimwembe neproblemu antori nguruve wanguruve nongoda kungofidwa chetu akagara otherwise ben ndinguruve poni ngati isiye beni ndakazwa zveimasikana kuti akadzibata zvanyanya rega zvinzanzi beni ndiye akadzibata haiwa beni akazi asi ndizvo ungaite sei yera nyabeni mina beni handiti momi ndashava veti ndichondamba chini beni ndava chiro ukavona ndumangu ezuwa munzeve mumwe ndumangu namukari weshumba andopora undume undipita seno lasingauyi kuzokuonawo ndume wekuta se undume wangu ndume wangu chiya asingauyi kunoku kunhingirikini isu sezvezvi tiri kutoenda kutaundi kudai usafunga unge ndakamira negumbo 1 kudai unofanira kuita sesu ana chiya uri kuona ndomira nemakumbo 2 kudai iri kangoti godi ndosara ndakamira nei 1 uri kuona nirugara wakagadzira ini ndizvozvo chichibva ndichinotora mari kudhorobha ndikutofura pana Peter ndichinowana Edwin ndozvinofanira kuitika imi mandozotoso mandichimo ndosinogana maimana naimi saka tuita se nemwe kera ndoza zviro pano kwenda zandiboa atdandiboa atazoa zviro kwakaizwera angati kwenda kupiko chera kwenda akabakozi ti kwenda sindipo zvemaonyeni kumbira ibhadhirawo naimi ndipewo zvemaonyeni yei ati kwenda ndosaka baba vachiramba ti kuzhapa muzvoni bujabule mavona Nganotema matende angu varonimirira zimwe zvinhu ani mamama yaupi nayo zokudhara vakajova nezi tavhumira tofa kushangana ele ndizo zonyeye mami beta yakakasika amavana anatanga kumumirira time inda ndapenda ndii winda musha
Ngata. Ndazunga nyema so ndizimtika. Then ubuyeni ukuthi hapana panofunga bosi pesina moto. Ana panofunga bosi pesina moto. Umzama utinga uleke ni parables. Ingoma ikazilisa zosala kudawo kabeni. Ngimubisisa. Nasumuleke wa parables kubodo. Then last time pataka shangana gongo byopa. Kuna nano wakati bona. Sandi munyu utitijire mchigabo mamuleleka nozwedo. Nyazo ni muti hati ndumanga akazuwa kwa ari kunshingo uti kwa indozo ni mutana we mchigaba ndoka taponi ben. Wayamba madu ndokwandi kubujame duwene kana vanhu veti vona mukomboniwo they think we're friends twana kurana takatanga tolita zonyezi anomutie mukaya We are friends poni benti muputuka. Ndipo ni batiri my friends. madu nasi tumuputuka nasi unobijeza kuputuka isi takamba zibodo zino zvezo tisita anenda uleka so vanhu musinoboka Ukana uti ben. Bokunaso wale anondumangu. Zokuti akazuwa bokunaso tokuchapa ndi mutayo. basi mindokuda madu nomoyo wangose ndizinakubuja that I can do anything enough for you mindokuda nomoyo wangose Andichidimi ben. Ndakava kubanu. Ndakalaiwa. Ndokuyogana ubunu bangu. nasi ukuchara chindidiwe madu mari janso kupami matezi yawo mafavors andake kutira iri ndokuita mundeve huku ndikatenga ndakakurukisa mushoro nasi mubiyata wachindidiwe unashona zvamulevereka Ani wose ndikulambwa we. Why? Tati andichidibeni. unashona Ani wose ndikulambwa we. apira yomntu asona mukangano ati kune zimwe zonyoka zomutikana mwana ndiye ekonbo ati mwana ondumo ndokosa kumbuja ndumo kuti mwana namunda ekutatamira wese Umuda kukanchi wose gerani. Anti umuda utasona onwesafu. Ndo why ya undayo. ndizo because azitovereje ndiluzemi Mukanga wati nenyaje junopisa. jipyecho Mukwa na opita okontano busuru. Ata akonyonyera. Ata akonyonyera na beni. Na nasi nyaya ye secret inoziba na micheti. madu okay tisisiko please madu nokudana mwangu Silibate. no adu sure sorry iwa madu please madu please Bawa vipa mama kamda kufumula zonza ndakasisa ndoro zonza ndakaliya zamuka kwa vipa yoko kwa at the same time kama tukuya kuna katibona ndiani wakalo katibona shame upenyu asizi ndokosa kumbuja ndumo kuti mwana namunda ekutatamira wese Gumbo paje, gumbo mumba, unweche nukachi. Notachi nyoka. Nae beneta ukanshuru se genga. Muda kubone sesa maningi. Why da kubutunyira hii secret yedu? Why? Andu manga kazuwa yosu. Andu achira. Nziba nurumuntia. Mefendeke zutire mukani. Takebe zutirani. Ini ngwenozi. Tonga we Africa.
uyanda zuba uyanda mwezi uyanda manzi ali munyiga ndikutambike moyo ubenyenyezi umi wangu bulabotezya kulibiliga ndagatala. Oh, Shanti babes. Azufika kudala. Ya, nasika kudala ndale kulindira vele pakarepa. Oh, namhlabhathi ngendlela ongathi ulolo ngayo. Kangani ukhona ukushaya amanzi lapha. Vele ubuya kimi kumbe kalo wadlula emakhoneni akho aponta. Ngibona ukusikhuthukhuthu kwami lo. Kumakhona wakuphi? Nasika kudala pakapa ndigireni mukulinda vele kunenyathi mkwera kulebereka. Mina la sesikhuluma ngani khona. Ngathi runisise bupengi bedwa mangwana. Suyakhuluma nge-future, wazi nge-future wena. Future mina lawe. Angisukile. Noziwa majubana ndichimuziva kuti mukanizumutika na mukati kumbiro wangu. Avendi kuti ndiri wiki. Ushoro mundilova vhera ndichimuziva kuti mukanizumutika. Even ndi uchikoloso vhera nomutata zvisina order. Vere anjimuziva kuti problem poponi ndikariya ni mufa. So vhera anjimuziva kuti mukani problem. Ngihlala ngufonela ukuthi kuzombona ngibhizi nyatata ngokuyisikolo kweloko ngela ncedo lo. Wena ukubona ngabona ukuthi umuntu uyastart from ekuseni kuze kuthawe u11 ebusuku. Enje uzathi usidla khona apha into ezakalayo ikuhlanza ukuba lesiyezi because ulambe kakhulu. Into ezakala lapha istress kakhulu. Cabanga kakhulu ngesikolo sakho lo. Zawuthi shana idoti yakho wena. Ndinene mimba Thabi. Nene mimba. So nxa ulesisu uthi ngenze njani? Wezwa nisebenza kuma-maternity mina kumbe ngumbelethisi. So ndikwenta ati vheni muti vafanizi ukwenta ati nimuseka namiyo pa nimuseka kanu kandilinga pakarepa nimuseka kanu kandilinga nimukupuja ati nene mimba imimba iyo nene mimba iyo. So vele nxa ngikhangela uzibonela ungusebhuko umuntu okulala ekitchen umuntu okulabafazi abaningi hani. Wani ngathatha abafazi abaningi. Pakaji varitu vapi unononkajiwi unononkaji unkajiwa ndiniyo pano ndigero pano ndonyamula mwanawo ndimukaji ende futi ulema vamundipuja tuvakaji vakupi ende veka noikwenta nimuti vafanizani nasiti mudatose kumba kwenu kudalidzivirira Ukamba lwa nendlela. Bwana ngahamba lawe mina. Unibona into leza siyenza le yayi serious. Lapha wena ngakudlala i-double TP kuphela ngakwenza i-toilet paper nje time push. Ngingahamba le nto njengawe endini mina ngiyasala. Toilet paper kunami. Imi toilet paper. Lilingisise ukubuda kunsho kusika makumbo. Imi toilet paper. Nditire mushe imi. Kuti zese so mndibuje majibose yawo kebe ndizani zawo ivere. Ulema bomnditira yo nditira zunzubodoni. Hanjo wathi vele singaramba sidlo chayo. Into esenzakala kuwena. Aya. Dinefemu nawe. Ibuye ni mimba yandilonyamura. Mimba yakari yandilonyamura. Yonkwa inawo. Tembelani. Gono share ma secret. Gono risunyesha janaye. Mimba yeye. Ipechi gupchangu. Inda, watuma? Kahle kahle uzenza ubani wena? Uzenza uking Ben wabantwana ngisho. Ndimulethana noma kumbe ulethana noPenyawo. Amanye amadoda abhizi lapha asebenza bayalima and then wena uzenza good Samaritan. Usuzenza uthanga ufuna ukudla amakhomani. Bantu kukuje mfana. Mushingambe abana tukwa igara wabyara. Denga hakuna nsango.
yenza ukufila comfortable kwangathi usensimini yase-Eden wona uhamba lo mfazi womuntu so kaningi ngidlula lapha ngikubona uhamba lo Madube and lo mjida bengikhuluma la izolo ngimfonela u2 years afana mina uzakunya Tabu wanibona khona Madube wanibona khona Madube usiyo leka zosinoziba wa shiliwe ke zosinoziba rojo nani khona Madube wandiwa umjida uyabuya and mfana nami uza kuskini uphila mfana nami uza kuchisela endlini yakutshela sengikhulumile yeah saka nuzo sichano chenjero bakanti kumilasha Upaka bipa moto wa too much yo dusa tinita panga pana nuluweni kanti miti inobona mabwe kane nzebe bel tisha zekulo wanyanga cross bond Hello girl, sugar ding ding. Baby, would you follow me? Digu tole Jamaica, yes we there upon. Digu nani sepatwa, give mola. Sigu baby siganja, I would treat you well. Oh baby, twende tonse, tuga sige gonse, tuga dendege. I just wanna be yourself, not you Ndaleza. I wanna be your love, would you be my love? I just wanna be yourself, yeah, not you Ndaleza. I wanna be